Maannalu aallartiinnaleqaaq, maannalu aallartiinnaleqaaq, meeqqanut annernut sammisitaq, meeqqanut annernut sammisitaq. Takusassiarlu taanna ateqarpoq, takusassiarlu taanna ateqarpoq. Sanalullutalu niaqorsorta, sanalullutalu niaqorsorta. Hej. Tikilluaritsi. Ullumikkut isiginnaagassiatsinni aallakaatitsinnilumi sammissavarput angakkuartarneq. Immaqalu taanna aallarniutigilluaannarutsigu. Allanik soorunami sammisassaqarumaarpugut aamma, kisianni massakkut angakkuaatinnguaq una takutilaassavara. Peqataavit? Ja, tigusilaariaat. Uanga takussanngilara. Uunga inissiinnassava uani takutinnagu. Ja, tassa uani eqqoriassavara suna tigusimanerit. Immaqalu. Asuni imaliuinnarlu. Taavalu nakakaateriarlugit tassa ingerlateriarutsigit immaqa tassa eqqortoq tikissinnaassagaluarparput. Tassami eqqarsarnera immaqa unaavoq. Eqqorpa? Angaasupilorujussuuvutit. Tassa immaqa isumaqarputit taava angakkuartunga. Kisianni tassa sammisassatsinni aamma allanik angakkuaatinik takujumaarpugut aammali niaqorsortitsilluta. Aamma Nuummi kulturugemi taallugu sapaatip akunnerani kultureqartitsilluni ingerlatsinermi ilaatigut meeqqanut angakkuartartut arnat aliikkusersuinerani takusaqalaarumaarpugut. Kisiannili soorunami aamma sanalunnerput malittarissavarput. Maannakkut sanaagut ingerlateqqissavagut kingullermik aallartikkatta pilattorlugit suliaraasi. Maannakkullu pilattoreersimalerpagut, tassa Issiaviup aajuna takissussaa Issiavittassaa, ila. Taanna 45 centimeterimik takissuseqarpoq. Taava maannakkut suliassarput tassaavoq tassanngaanniit, isuaninngaanniit 8 centimeter uuttussavarput. Taavalu vinkelimik 8 centimeter taanna tukimut titassavarput. Taava niulussaa aamma pilattorsimavarput. Tassa equngalaartussaavoq. Tassunga 8 centimeterimut uuttukkatsinnut. Atum missaaniippoq. Taamaallugu inissikkutsigu. Taava nalunngilarput una aamma 3,2 centimeterimik issussuseqartoq. Taamaattumik 8 centimeter taanna uuttugarput. Taassuma killinganinngaanniit 3,2 centimeter. Aamma taama titassavarput inissillugulu. Tassa imaappoq niulussaata inissaa maannakkut inissittussanngorparput taamaallugu. Illuatungaat silissusiata tamaat nalunaarlugu. Taava kikissat, skruet, qinnillit, ikkuffissaat, tuulillu ikkuffissaa aamma ikkunniartussaassavagut. Tuulit siullermik uuttukkatta iluani taassuma qisup inissaani ilummut 4,5 centimeter uuttussavarput. Taamatut. Taassuma soorunami 3,2 centimeterimik silissusillit qeqqatigut tassa 1,6 qeqqaniissaaq taavalu 4,5 ilummut. Tassa taanna qillerummik amitsunnguamik qillissavarput. Tassa qinnillip inissaa. Aamma illuatungaani taamaaliussaagut. 4,5 ilummut taavalu 3,2 qeqqa, tassa 1,6. Aamma taamatut putussavarput. Taava taakkua naammassigutsigu qeqqatigut qillerut 8 millimeter atorlugu aapiltigulaariaruk. 8 millimeter. Taanna. Nå, er det 10 millimeter så? Den kan vi også godt bruge. 10 millimeter. Og ilumut 8 millimeter peqaratta. Ilumut. Aapili. Tupatsikkaluarparma. 8 millimeter taanna atorlugu. Tøvle inissaa. Aapili aamma tøvlimik, tassa tøvlimik tigusinngikkaluaruit. Tøvle inissaa qeqqanut aamma killissavarput. Taava taamaalilluta uuttuutit taakku atukkagut niulup inissarimmagit taava aamma niulumi tassani uuttuutit taakkorpiaat atorlugu 4,5 qillerilluta. Aamma 4,5 qillerilluta qeqqanilu 8 millimeter. Tassa uani qillerua mitsunnguaq 2 millimeter atussavarput. Imaattunik. Skruinut atugassaq. Taava tøvlimi atugassaq 8 millimeter. Ja. Taakkua maannakkut suliarisinnaavasi uuttortarlugit. Ja. Værsgo. Taakku taamaassapput una. Uanga. Vinkeli 90 grader vinkeleqarpoq. Tassami taanna vinkeli ulluarsinnaavoq vinkelimi allaat. Ila. Kisianni uuma. Unallaalaarami. Taamaanniartussaassagaluarpoq. Vinkeli ulluarsinnaagaluarpoq. Taamaalillutik kikissaq inissaa. Aalajangerpat, uuttortarpat. Ja. Taama, taama. Ja. Maannalu angakkuarniutinik marlussunnik ilinniartitsivassi. Taamak iliornissanni pisariaqartippakka ukua. 5 kroner. aammalu Kakkissarfik Angajaaq. Tassami siunertaasoq tassaavoq 5 kronip Kakkissarfimmut tammartinniarnissaa. 5 kroni Kakkissarfimmut poorpara. Taavalu tupinnartumik pisoqassaaq 5 kroni tammarpoq. Qanoruna iliortunga? 5 kroni ujakkilaariartigu. 5 kroni aana. Kakkissarfik aana. Taava ilisimanngisarsi tassa tasisuartumik imatut tigummillunga toqqorsereersimagama taanna takutinnaveersaarlugu Kakkissarfiup ataanut inissippara. 5 kronilu tigugakku tasisuartumik ugguuna sukallugu inissinniarsarivara, uani iluatsippallaanngikkaluarpara, imaalillugu takusinnaavarsi uunga isertillugu. Taamaaligummami 5 kroni Kakkissarfiup iluaniiginnarsinnaammat qanorsuarlu kaavitinneqarsinnaalluni. Taamaallaat tassa pingaartuuvoq taava tasisuartup angivallaannginnissaa, tassami pisariaqarmat 5 kroni sukallugu katattussaajunnaarlugu qilersinnaanissaa. Imaluunniit kiggiussinnaanissaa. Taavalu maanna angakkuat alla takutinniassavara. Tassani pisariaqartippakka imaassinnaavoq 20 kroni 5 kronilu. Kisianni uani qinersimavakka marraasannguit qalipaatit assigiinngitsut marluk. Tassalu ukua kuglerannguit nerriviit putullugu ataatsimoortinniarsarissavakka. Takulaariarsiuk. Tassa tamaasa tiguakka. Tigoriarlugit angakkuaatiga taassavara hokus pokus filihankat. En, to, tre, bum! Taamaaligumalu tassa nerrivik putuinnarlugu ukua katipput. Kisianni neriorsorpassi ilinniartissavassi. Taamak iliorniarussi pingaartuuvoq uattut oqaluttupilussuunissarsi. Tassami angakkuartartut annertoorujussuarmik oqalullutik angakkuartarput. Tassa inuit qanoq iliornerunik paasitinnaveersaarlugit puullaaqitinniarlugit. Una tigusuusaaginnarpara, ugguuna takoriarsiuk, tigusuusaarnerani assakartillugu kanunga nakkartippara. Taavalu aappaanik tiguutigalugu oqaluttorujussuullunga oqarlunga hokus pokus filihankat, en, to, tre, bum. Taamallu iluatsippara. Tassa tamakkuninnga angakkuartuusaarlusi pinnguarsinnaavusi, aamma qularinngilara ilissi allarpassuarnik taamatut angakkuartuusaarutinik ilisimasaqartusi. Sanaluttunnguagulli takoqqilaariartigit. Ja. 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 Taava. Takuliinissaq. Niuersuaqaat. Aappaalu aamma ikkutigaara. Ja, taamaasinnerlugu. Ja. Takuat, taava maannakkut. Una nalaaniikkuni, aamma nalaaniissaaq. Ja. Taava kikiakkussinnaanngorput. Kikiassanik tiguseriarlutit. Sunaaffa? Aana. Ja. Taanna iluarsinnassaaq. Ja. Immaqa ajornannginnerunarsinnaavat. Una uunga ilillugu imaattoreerlugu takussavat aamma pilaginnaq. Uku uunga ilinneraarlugit. Puttutsingajallugu. Imaattoreerlugu. Skrueriarlugu. Ja. Meeqqat niaqorsortittussaagakkit atortussanik katersiitigalunga piareersarninni immaqa takulaarutsigu Nuummi ungasissorsuunngitsukkut immiunneqarsimasoq. Tassa qallunaaq arnaq meeqqanut angakkuarluni aliikkusersuisoq. Line Højlund, 29 ukioqartoq, qallunaajuvoq, ukiunilu 10-ni kingullerni meeqqanut angakkuartartutut quiasaarisartutullu inuussutissarsiuteqarluni sulisimalluni. Imminut taasimavoq Los Niños, Spaniamiut oqaasiat isumaqartoq meeqqat. Line 12-nillu ukioqarluni cirkusini angalaartuni suleqataasarsimavoq. Kisiannili ilinniagaa tassaasimavoq isiginnaartitsinermik ilitsersuisarneq. Aasarlu tamaat nunatsinni angalaarsimavoq nuannarsarsimaqalunigooq. Det er fordi, du skal have en rigtig tryllestav. Kom lige, prøv at se her. Prøv at se. Vi skal lige have en rigtig tryllestav, så. Du knækker den ikke, vel? Kom lige herop. Den skal vi bare putte herned. Vi kan den ikke. Kan du ikke lige holde den her? Så lige så, nej, du kan ikke holde den så hårdt. Ja, så kan du putte den op. Ja. Så holder du tryllestaven her. Nej, du skal ikke holde, du skal holde med den anden hånd, fordi det er den, jeg holder dig i hånden, ikke også? Ja. Nå, nej. Hold tryllestaven, hold godt fast, okay? Godt. Og så skal... Hvad laver du? Hold lige fast her. Du skal ikke bare, du skal trylle lige nu, fordi vi kan bare trylle dig. Den der på underarmen der, den hånd der, og så ikke flere, vel? Den der på underarmen der, den der hånd der, og så ikke flere, vel? Den der på ikke benene. Og den der på den hånd der. Og den der på ikke flere nu. Lover du mig det? Og så skal vi bare lige tryllekanin. Åh, nej. Maannalu nalorsitsaarutissarput tikipparput. Ilisiviliussaagut. Tassa ikorfaqarpugut immiartorfinnik pingasunik. Taavalu qisuuteqarluta pingasunik. Taakkua immiartorfiit ukua pingasut ukulu suleqatigiissillugit ilisiviliussaasi una qeqqanut inississinnaanngorlugu. Takanna. Uagut taannalu aasiit immitsinnut aliikkusersorujussaagut. Minutsit marlussuit atorlugit ukua ilissi aaqqinniarnerit. Ja. Illit una immaqa nalunngereerput. Eqqarsaatigaara aamma ajunngitsumik. Eqqarsaatiginnguatsiarpara. Misilittaasunngilaq ukua. Ja, ja. Takulaariartigu. Tassami eqqarsarnera ajorpallaanngikkaluarpoq. Kisianni tassa kusanarnerusumik immaqalu tekniskiunerusumik. Tassa tamakkuninnga ilisimasalinnik immaqa kusanarnerusumik aaqqinneqarsinnaavoq. Tassami isumaa ajorpallaanngikkaluarpoq kisianni misilikkussiuk una inissikkuminaassaaq. Tassa napaniartussaassagami tassani. Uungalu kiggigunnani. Ja. Tassani aamma taanna suliarineqarsinnaavoq aamma titartaatit plastik atorlugu. Suu. Kisianni immaqa tassani pingaartuuvoq, titartaat taakkua arlaannik ulamerfeqanngippallu-, ja, ulamerpallaannginnissaat. Ja. Una kisianni sumiittumi. Kisianni una Ilinniartorfinni ukununnga attuumannginnami, pinngitsoornani attuumasariaqassagami. Ja. Suu. Kisianni qanoq eqqarsarnersi alutornaraluarpoq. Kisianni pinngitsooratik qisuit tamaviimmik. Ja, ajunngilaq taanip massakkut takutissavaatigut qanoq kusanartumik aaqqinniarneqarsinnaanersoq. Tassani qanoq iliortariaqassaaq? Tassa uani saperunnaarsorigakku. Ila illimmi tamakkununnga kakkanneq. Aamma tamakkununnga. Takussavarsi. Ukua imaasigusigit. Taavalu ukua imaallugit. Nå. Imminnut tamaasa. Ikorfarisilerlugu. Taavalu tassa malillugit ukununnga. Nå. Taamaanniartussaassapput. Ja. Taava. Qaunilisinnaanngusorsi. Taamallu tassa ullumikkut naammassivugut. Tulliani peqataaniaruit. Taava nalorsitsaarinermut piareersaateqassaatit. Tassa titartaallutit imalittumik. Uumap assigingajappaa imaluunniit assigaa skakkernermi tammoornermilu atorneqartartoq. Tassaniippullu tassa issoqqaarissut 64-it, sanimut arfineq-pingasut, ammullu arfineq-pingasut. Pappialaminermut taakkua piareersarlutit titartarsinnaavatit, taava tulliani nalorsitsaarinissatsinnut pissanganartumik peqataasinnaassaatit. Qujanaq ullumikkut. Maannalu tassa naammassivoq, maannalu tassa naammassivoq, sanalullu talunia qorsortaa, sanalullu talunia qorsortaa. Taamaammat peqataasimasugut, taamaammat peqataasimasugut. Oqarpugut maanna ajunngikkisi, oqarpugut maanna ajunngikkisi.